Bangladesh ni phaijak illegal migrant tei Rohingya rokno naitugwi romjaknani sanmungo srangsalo Assam Rifles 21 sector ni Brigadier Monish Rana ni thani memorandum yapharkha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno tei kubun issue no twiwi no khoroknwi ni bisingo wnglaikha koklam. Ayang narni phainairokno haino hai kiphilwi rohorjaknani issue no twiwi tei kebo MLA eba thwngkwrwng ojama mungsa kok saya phano Bangladesh ni phaijak illegal migrant tei Rohingya rokno naitugwi romjaknani issue no twiwi salbrumno habao ongkhorjak Ramchandraghat constituency ni MLA Ranjit Debbarma. Bono karwi tei khoroksa montri, MLA, EM, MDC tei thwngkwrwng ojama Bangladeshi issue no twiwi khorang tisamani nukliya hasteni lukurok. Abono twiwi sak baithangni political party ni MLA tei thwngkwrwng ojama roknono mungsa kok saya hwnwi bo kok susamung tisawi naikha MLA Ranjit Debbarma. Phiyaba aboni yagulo bo kwrwi mungsa saktharmung. Paithago Bangladesh ni phaijak illegal migrant tei Rohingya rokno naitugwi romjaknani logi logi borokno kiphilwi rohorjaknani sanmungo srangsalo Assam Rifles 21st sector ni Brigadier Manish Rana ni thani memorandum yapharkha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno tei kubun issue no twiwi no khoroknwi ni bisingo wnglaikha koklam hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Chwng tini oro Assam Rifle camp o phaikha, oro Brigade Headquarter oro Sector 21 o. Eka Brigadier sahab bai chwng malaikha. Tripura ni development ni issue no twi chwng koklam khailaikha. Tai chini internal security tai sovereignty no twi chwng koklam salaikha. Karon choturdige omo border elaka, eke oro Assam Rifles ni bo rules tongo. Eke aboni bagwi no bo bai chwng hurubui tini malailaikha. Tripura no corridor khlaiwi sara Bharat borsho o kwbangma Bangladeshi, Myanmar ni borok rok thangwi tongo. Obono bwtwi khe kasui manlai, obono twi no bo bai chwng tini kok salaikha. Khub kaham wngkha, belai khe naithok koklam wnglaikha. Jahate chini torof theke ang request khaikha Brigadier saheb no, je oro ontoto Assam Rifle ni check post kisu jaga khaikha khe kaham wngnai hinwi ang bono request khaikha. Bo abo nainai saka o swinai hinwi saka. Eka kai oboni bagwi bo saktarnai. Tei oro chini jara unemployed tongnai, borokno bahai khe skill development khaiwi borokno kormo songsthan khlaiman, aboni bagwi bo saka je oroni siklarok jahate khaiwi taisa lamchaya lama ta phirogwi tha thangdo, abo bo naio. Tei oro kormo songsthanni bagwi kwbang kwbang chikon chikon business rok bwtwi khai siklarok khaiman, aboni bagwi bo chubanai hinwi saka ta. Illegal migrant issue no twiwi haste gwnangwi movement khlainani saktharmung nahaira hwnwi MLA Ranjit Debbarma ni bwskango Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma phano klainani nangkha bejuao. Sidaini simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.